Peb tuav qaub ntaub ntoo noj no na, noj mam les thiab paj dib. Qaub ntaub ntoo noj na. Hnub no es los los nag tu ces tshav kub kub ces peb los tuav ntaub ntoo noj na. Nyuam qhuav tu nrho hnub no tshav ntuj kub ces nqhis ib qho qaub ntaub ntoo no ces peb los tuav ntaub ntoo noj na. Ob lub na. Muab tais qaub coj los tsuav lawm ib tais no tsis cas muaj muaj noob, peb tsis muaj tus kaus kaus, mam lem tsis muaj tus kaus ces mam lem ua mam lem sab tes lem lem no los chais xwb na. Ces muaj muaj noob, xyov chais mos kawg thiab os, noj no thiaj raug hniav na. Peb noj no mas tab tom zom mas raug ti nkaus tom hniav puas na. Ces no ces wb khiav laib taub ntoo rau tod lawm tiam sis tsis muaj qaub tuav ces wb tseem tuaj de phob laj pem tuav na. Tsis tau pais pem cab, tsis tau mus yuav maj naus tej li na. Tseem tuaj xaiv seb lub twg siav ces wb yuav muab de kiag, de kiag na. Ua koj puas tau siav? Qhov mas siv, wb siv tsis tau pais cab tsis tau yuav pas les tej li na, ces lawv siv phob las thiab peb nuas thiab qij thiab qaub thiab koj pib thiab ntsev peb nuas na. Ces no wb yuav los tuav cov khawb no, kuv txob ntau npaum li no na thiab siv nab tas thiab. Na, tam sim no wb muab cov kua txob no coj los tuav lub cuab khib hauv no na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ces tuav ntawd na, tshuav koj tsis muab kab pib tso zom kua txob koj thiaj li tuav kab pib, muab kab pib kaus kiag rau koj ces thiaj li sim no siv kab pib na. Nyob zom npaj npaj noj toj siab no ces noj qaub kev tsis tshua tsau pas lem li lawm hais ntawd na. Noj qaub npaj npaj noj, noj qaub tham mas xaj xwb na. Noj li no thiaj li tsis muaj mob. Ab, cov poob kiag thiab los. Tuav no na, tuav seb kua txob mas liab ploog li. Ntsuab xiab liab ploog, ntxim qab tiag tiag li na. Tsim no peb tuav qaub noj xyu ntawd na. Kua txob los liab ploog, tso kab pib thiab qij thiab ib pliag siv qaub. Yog tawm tag li os. Me ntxhais, cas koj cuab khib tawm tag li. Tsim no ces tuav cuab khib tau nplees nplees thiab tawm kiag, ob yog nplees pem nplees nrad, nws qw txob ces tsis ncaj cuab khib li lauj. Qw txob muaj ib ntwg plaub. Lawv los tseem muab khi kiag ib ntwg niag dab tsi no thiab mas xyov niag qw txob no na. Mam li niag qw txob ne, tau tseem muab khi ib ntwg niag dab tsi os, mam li ib niag cuab khib los cas tawg tag mas niag qw txob los nplees pem nplees nrad xwb, tsis ncaj lub tais cuab khib li os. Ces tso nab tas rau na, rau nab tas rau na. No ces muab cov qaub no pais kiag rau hauv na. Ces no ces muab, ces no ces peb los siv qaub lauj, dim qaub rau hauv no na. Ntxim qab tshaj plaws li, cov phuab las no tuav mas noj mas qab li qab, tseem qab tshaj maj nau thiab na. Txoj niag plaub ko los tas cas mus dai dum koj xwb. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ces no ces muab nchuav rau hauv no na. Ntxim qab tiag tiag li os. Yog tias tuav tau mas ntshe tias yuav cas qab li. Tsw qab ntxiag xwb ces no na. Peb muab qhov kua nab pas nram thoob koj los. Maiv Lees yog koj nab pas na. Maiv Lees muab kua nab pas hliv kiag, hliv qhov me muab rau, yog kua nab pas no na. Maiv Lees siv nyob toj siab ces Maiv Lees siv cov tuav ntoo no ces siv cov no xwb na. Siv tuav tau mas qab tshaj. Tsis yuav tuav no thiaj li lwj qab. Puas tau laib? Ntxim qab tshaj li. Tam no Maiv Lees tes qoob mas qab tshaj plaws, saib kaug koj loj puas qab. Puas qab? Qab kawg los? Saib puas qab ne. Qab tshaj li os. Saib kiag qhov ntawm no na, qab tiag tiag li os. Qab tshaj li os. Kuv los noj qaub, qab tshaj plaws, qab los qab ho ntsim los ntsim na. No mas qab tiag li. Qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Maiv Lees noj qaub ne, los saib Maiv Lees noj qaub na, ntxim qab tiag. Qab tiag, ntxim qab qab li. Qab tiag na, Maiv Lees tes qaub tham mab xaj no na. Tsis tau pas lem tsis muaj kab pib li os. Qab plaws li. Kuv noj yuav tas na, ib taig pheej yau saum no kuv twb noj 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 tas no yuav tas na. Noj xyoo mus kaug no na qab plaws. No tsam ib tav xyoo ces ntuj kub ces nqi qaub. Ib leeg noj, tsis xav pub leej twg noj li os. Qab tshaj plaws.